Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama saya ucapkan puji serta syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan yang telah diberikan kepada saya untuk hari ini melaksanakan sidang online. Semoga Allah selalu memberikan keberkahan kepada ibu, bapak, semua yang sudah bersedia meluangkan waktunya untuk melihat serta mendengarkan video saya ini. Yang saya hormati Bapak Yantos MSI sebagai Ketua Penguji atau Penguji 1, Ibu Rosmita MAG sebagai Sekretaris atau Penguji 2, Bapak Musfialdi MSI sebagai Penguji 3, dan Bapak Artis MIKOM sebagai Penguji 4. Perkenalkan, nama saya Koko Ardinata, jurusan Ilmu Komunikasi, konsentrasi Broadcasting. Baik, langsung saja saya akan menjelaskan skripsi saya dengan judul Penggunaan efek suara atau sound effect dalam produksi iklan rumah makan Pak Abbas di Radio Robani 91,1 FM Pekanbaru. Penelitian ini membahas tentang penggunaan efek suara atau sound effect dalam produksi iklan rumah makan Pak Abbas yang diproduksi dan disiarkan oleh Radio Robani 91,1 FM. Penelitian ini menggunakan studi deskriptif kualitatif terhadap kru yang terlibat dalam produksi iklan rumah makan Pak Abbas yang bekerja di Radio Robani 91,1 FM. Metode penelitian yang digunakan adalah metode kualitatif dengan menggunakan metode observasi, wawancara, dan dokumentasi untuk mengumpulkan data. Tujuan dari penelitian ini adalah untuk mengetahui penggunaan efek suara atau sound effect dalam produksi iklan rumah makan Pak Abbas yang diproduksi dan disiarkan oleh Radio Robani 91,1 FM. Hasil penelitian ini menunjukkan bahwa penggunaan efek suara atau sound effect dalam produksi iklan rumah makan Pak Abbas yang diproduksi dan disiarkan oleh Radio Robani 91,1 FM terdiri dari 3 proses, yaitu proses praproduksi, di mana editor mengumpulkan berbagai macam sound effect yang akan digunakan dalam produksi iklan rumah makan Pak Abbas. Selanjutnya proses produksi, di mana sound effect dimixing atau dicampur dengan voice over sehingga menjadi sebuah iklan yang utuh. Dan selanjutnya yaitu proses pasca produksi, di mana hasil iklan akan dievaluasi oleh station manager dan siap disiarkan. Baik, selanjutnya yaitu latar belakang. Perkembangan media komunikasi modern dewasa ini adalah memungkinkan orang di seluruh dunia untuk saling berkomunikasi. Hal ini didukung karena adanya berbagai media yang dapat digunakan sebagai sarana penyampaian pesan. Revolusi dari semua teknologi memberikan kemudahan masyarakat untuk menggunakan seperti media massa. Media massa telah menjadi sumber informasi tidak saja bagi individu tetapi juga kelompok dan masyarakat. Media massa dalam hal ini adalah media massa modern yang terdiri dari surat kabar, majalah, radio, televisi, dan film. Radio adalah media massa elektronik tertua dan sangat luas. Selama hampir 1 abad lebih keberadaannya, radio siaran telah berhasil mengatasi persaingan keras dengan bioskop, rekaman kaset, televisi kabel, dan lain-lainnya. Di Indonesia, radio sudah dikenal sejak awal abad ke-20. Akan tetapi, radio swasta baru mulai hadir cikal bakalnya di Indonesia sejak akhir tahun 1960-an. Yaitu sejak terjadi pemberontakan G30 SKPKI. Kehadiran radio-radio amatir itu segera mendapat lirikan para pengiklan yang memang sedang membutuhkan media alternatif. Namun, Radio Robani Pekanbaru menjadi salah satu daerah perkembangan radio swasta yang pesat. Saat ini radio swasta bermunculan memberikan sajian informasi yang menarik. Namun, Radio Robani tetap bisa diterima oleh berbagai kalangan sehingga mampu bersaing dengan radio lainnya. Radio Robani merupakan salah satu radio komunitas yang ada di Pekanbaru. Secara umum, seluruh kegiatan layanan dan usaha di Radio Robani 91,1 FM sudah ditentukan dan diatur dalam buku pedoman, tidak terkecuali proses produksi iklan. Di Radio Robani 91,1 FM, prosedur dan mekanisme penyelenggaraan layanan dan usaha dilaksanakan berdasarkan tahapan yang sudah ditentukan, yaitu dalam pembuatan Radio Robani hanya
menggunakan efek suara atau sound effect yang alami seperti suara kicauan burung, suara air mengalir, hujan, dan lain sebagainya. Proses produksi iklan tidak hanya dituntut untuk sesuai dengan prosedur yang berlaku. Lebih dari itu, iklan dituntut untuk lebih kreatif dan inovatif seiring dengan perkembangan teknologi saat ini. Dalam iklan atau advertising dapat didefinisikan sebagai setiap bentuk komunikasi non-personal mengenai suatu organisasi, produk, servis, atau ide yang dibayar oleh satu sponsor yang diketahui. Ada berbagai macam iklan komersil di Radio Robani 91,1 FM yang rutin disiarkan, yaitu pisang kipas, rumah makan Pak Abbas, Sang Tani, Aribatul Dahsyan, dan iklan layanan masyarakat. Iklan merupakan salah satu bentuk pesan persuasif yang memiliki peran penting dalam menyampaikan maksud dan tujuan suatu perusahaan. Maka dari itu, untuk memproduksi suatu iklan yang bagus, harus menggunakan kata, musik atau background, dan efek suara atau sound effect yang tepat. Efek suara atau sound effect atau yang sering disingkat FX adalah suara-suara tiruan atau sebenarnya yang menampilkan daya imajinasi dan penafsiran yang pengalaman tentang situasi yang sedang ditampilkan. Iklan yang penulis bahas adalah iklan komersil suatu produk rumah makan yang berjudul Rumah Makan Pak Abbas yang diproduksi oleh Radio Robani 91,1 FM yang memiliki durasi iklan 1 menit 18 detik. Iklan ini menjelaskan suasana dan menu makanan yang disajikan di rumah makan Pak Abbas dan juga menerima pesanan untuk berbagai acara. Iklan ini hanya berisi narasi dan sound effect saja sebagai suara suasana latar yang digambarkan. Berdasarkan latar belakang tersebut, penulis melakukan penelitian di Radio Robani 91,1 FM untuk mengetahui proses penggunaan efek suara atau sound effect dalam produksi iklan rumah makan Pak Abbas. Dengan demikian, penulis mengambil judul penelitian yaitu penggunaan efek suara atau sound effect dalam produksi iklan rumah makan Pak Abbas di Radio Robani 91,1 FM. Baik, selanjutnya yaitu sistematik penulisan. Yang saya gunakan adalah jenis kertas HVS yang berukuran A4 dengan margin selebar 4 cm pada tepi kiri dan atas, sedangkan untuk tepi kanan dan bawah selebar 3 cm. Jarak penulisan 1,5 spasi dengan jenis font standar Times New Roman ukuran 12. Skripsi saya tulis timbal balik dengan jumlah 65 halaman tidak termasuk lampiran. Setiap halaman saya beri nomor pada bagian awal seperti halaman judul, pengesahan, abstrak, kata pengantar, daftar isi, daftar tabel, dan daftar gambar. Menggunakan nomor dengan huruf Romawi kecil dan ditempatkan di bagian bawah tengah. Pada bagian inti, pemberian halaman setiap bab dimulai dengan nomor secara urut. Pemberian nomor tersebut ditempatkan di bagian kanan atas, kecuali halaman pertama, setiap bab nomor ditulis di bagian bawah tengah. Teknik pengutipan menggunakan footnote secara konsisten dengan menggunakan model Chicago footnote style. Selanjutnya adalah landasan teori. Dalam penelitian ini, penulis mengambil teori use and gratification, yaitu teori ini menyatakan bahwa orang secara aktif mencari media tertentu dan muatan tertentu untuk menghasilkan kepuasan atau hasil tertentu. Teori use and gratification merupakan pengembangan dari teori atau model jarum hipodermik. Teori ini diperkenalkan oleh Herbert Blumer dan Alucard pada tahun 1974 dalam bukunya The Use and Mass Communication. Teori ini mengatakan bahwa penggunaan media memainkan peran aktif untuk memilih dan menggunakan suatu media. Penggunaan media berusaha untuk mencari sumber media yang paling baik di dalam usaha untuk memenuhi kebutuhannya. Artinya, teori use and gratification mengasumsikan bahwa pengguna mempunyai pilihan alternatif untuk memuaskan kebutuhan. Penjelasan mengenai teori use and gratification menunjukkan bahwa pemilihan sound effect sangat berpengaruh terhadap penggunaan dan kepuasan khalayak pada produksi iklan rumah makan Pak Abbas di Radio Robani 91,1 FM. Oke, selanjutnya adalah pembahasan.
Seperti yang diketahui, efek suara atau sound effect bisa dikelaskan menjadi suatu suara yang bukan voice over ataupun suara musik. Efek suara atau sound effect biasanya digunakan untuk menambah kesan nyata dan dimensi tambahan di dalam produksi sebuah cerita yang dibuat. Perlu diketahui bahwa seni desain efek suara tidak hanya tentang menciptakan sesuatu yang unik dan menarik, tetapi juga membuat momen-momen halus yang tidak kentara. Rancangan yang dihasilkan berupa audio iklan rumah makan Pak Abbas dengan durasi 1,18 detik, mengusung pesan pokok tentang enaknya menu makanan di rumah makan Pak Abbas. Software yang digunakan adalah Adobe Audition 3.0 dan Adobe Audition 1.5. Adapun proses penggunaan efek suara atau sound effect pada iklan rumah makan Pak Abbas ini terdiri dari proses praproduksi, proses produksi, dan proses pasca produksi. Proses praproduksi yaitu dalam proses praproduksi dilakukan pengumpulan sesuai dengan naskah ide cerita yang telah ditentukan, yaitu suara piring, sendok, air mengalir, suasana rumah makan Pak Abbas, suara burung, dan meja. Sedangkan proses produksi meliputi efek suara yang telah dikumpulkan akan diproses sesuai yang telah ditentukan agar tidak memiliki noise yang besar dan tidak melebihi kapasitas suara, menggunakan hard limiting supaya efek suara atau sound effect tidak merusak kualitas audio voice over. Proses pasca produksi: setelah proses editing selesai, maka iklan rumah makan Pak Abbas akan disiarkan. Namun harus melewati metode tahap akhir yang sama dengan radio pada umumnya, yaitu pengecekan kualitas dengan cara mendengarkan ke beberapa kru terlebih dahulu. Setelah dari itu lalu diputuskan untuk menyiarkan iklan, dan mengevaluasi iklan rumah makan Pak Abbas dilakukan di rapat dengan klien untuk membahas masalah eksternal dan internal. Internal meliputi iklan yang disiarkan, sedangkan eksternal berasal dari masyarakat yang diukur dari umpan balik atau feedback. Keempat, review pendengar. Penelitian ini juga melakukan pengujian terhadap efek suara sound effect yang digunakan dalam proses editing. Dikarenakan kurangnya peralatan, maka digunakan metode MOS atau Mean Opinion Score, atau pengukuran yang dilakukan pada iklan rumah makan Pak Abbas adalah kepuasan pendengar terhadap penggunaan efek suara atau sound effect. Pada sound efek suara yang digunakan adalah suara burung, suara piring, suara sendok dan garpu, dan suara air mengalir. Metode ini menggunakan pendekatan langsung pada pendengar untuk diambil hasil yang dihitung menggunakan parameter sebagai berikut. Skala pengukuran menggunakan skala Likert untuk mengukur pendapat atau persepsi orang terhadap kepuasan penggunaan efek suara atau sound effect dengan menggunakan skala 1 sampai dengan 5, di mana 5 adalah baik sekali dan 1 adalah sangat kurang. Setelah data didapat, maka selanjutnya adalah kesimpulan dari hasil review pendengar. Dari sampel 5 orang pendengar iklan radio rumah makan Pak Abbas, 2 orang diantaranya memiliki kualitas baik yang merupakan nuansa yang didengar terkesan natural, sedangkan 3 orang lainnya memiliki kualitas baik sekali yang merupakan nuansa yang didengar terkesan sangat natural. Jadi, pendapat dari sampel 5 orang terhadap penggunaan efek suara sound effect berada pada pendapat baik sampai dengan baik sekali, cenderung mengarah kepada pernyataan baik sekali. Interpretasi skor sangat kuat, yaitu 92%. Baik, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Lebih kurangnya saya mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.